Noj qab nyob zoo ib tsoom mloog muaj thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas nej tseem tig rov qab los mus koom nrog rau kuv. Hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg txaus txaus ntshai kawg nkaus, yuav coj rov qab tuaj tham rau peb mloog ua ke. Zaj no los kuj yog ib zaj nyuam qhuav tshwm sim tau tsis ntev pes tsawg xyoo no thiab xwb, es cia kuv muab tham rau peb mloog ua ke thaum pib mus rau thaum xaus, seb zaj no nws ho yuav zoo li cas. Thaj tsam thaum xyoo 1990 ntawd, ces txawm muaj ib nkawm niam txiv sib yuav los mus tau thaj tsam li ntawm ob lub xyoos ntau ntawd, ces nkawd kuj mam muaj nkawd thawj thawj tug me nyuam yog ib tug ntxhais. Ces thaum uas nkawd muaj nkawd tus ntxhais ntawd ces nkawd txawm muab tis lub npe hu tias Paj Nplais. Ces thawj thawj lub xyoo thaum uas nkawd muaj nkawd tus ntxhais ntawd ces nkawd kuj hlub tus ntxhais kawg nkaus, thiab nkawd los kuj rau siab ntso ua nkawd lub neej. Ces txog ntua rau thaum tus ntxhais twb muaj ib lub xyoos ntau twb yuav muaj rau ob lub xyoos ntawd lawm, los ua cas nkawd tus ntxhais txawm tsis txawj pib hais lus li. Nkawd hais lus li cas rau tus ntxhais los tus ntxhais pheej piav tes ua tab ua tauv li ub li no xwb. Ces thaum no ces nkawd niam txiv no nkawd twb pib me siab zog lawm, tab sis nkawd kuj txawm xav hais tias tej zaum ntshe tus ntxhais kuj tseem yau yau xwb, tsis tau txawj hais lus. Ces tus ntxhais kom muaj hnub nyoog li ntawm peb plaub lub xyoos tso, es seb tus ntxhais puas tau txawj pib hais lus. Ces nkawd kuj txawm xav li ntawd ces kuj tseem tu nkawd tus ntxhais. Ces twb tu tu nkawd tus ntxhais Paj Nplais ntawd txog ntua rau thaum tus ntxhais Paj Nplais twb yuav muaj hnub nyoog plaub lub xyoos ntau ntawd lawm, los ua cas tus ntxhais yeej tsis txawj pib hais lus li ntag. Ces thaum no cov neeg zej zog nyob rau ib thaj tsam ze pem toj nram hav, ces lawv yeej piav zom zaws tias, Ua cas neb tus ntxhais yeej tsis txawj pib hais lus li? Mas lawv tej me nyuam, tej me tub me nyuam me ntxhais ntawd yog muaj hnub nyoog li ntawm peb lub xyoos plaub lub xyoos no mas yeej txawj txawj hais lus kawg nkaus li lawm. Tab sis ua cas nkawd nkawm niam txiv ntawd tus ntxhais ntawd Paj Nplais ntawd yeej tsis txawj pib hais lus li ntag. Ces thaum no cov neeg zej zog hais tuaj mus thiab lauj, ces ua rau tus leej txiv uas yog Paj Nplais leej txiv txawm tsis tshua xav hlub nkawd tus ntxhais Paj Nplais ntawd li lawm. Ces ua txog ntua rau thaum tus ntxhais Paj Nplais twb muaj hnub nyoog ntawm rau lub xyoos ntau ntawd, los tus ntxhais yeej tsis txawj hais lus li lauj, pheej piav tes nkaus nkaus xwb, ces ua rau tus leej txiv yeej tsis xav hlub tus ntxhais li lawm lauj. Ces thaum tus leej txiv pheej ua phem phem, tsis xav hlub tus ntxhais, ces tus leej niam los yeej tsis xav hlub tus ntxhais li lawm. Ces thaum no ces nkawd niam txiv no cia li sib cav sib ceg, koj los hais tias tim kuv, kuv los hais tias tim koj. Ces tus leej niam los mus kwv tij neej tsa, tus leej txiv los mus tham hluas nkauj mus ua hluas rau ub rau no, yeej tsis hlub yeej tsis los mus tu tus ntxhais li thiab ntag. Ces tus leej niam thiab tus leej txiv nkawd txawm nyob tsis tau ua ke. Ces tus leej niam cia khiav mus rau niam tais, ces cov kwv tij ces muab nkawd sib nrauj lawm. Ces thaum muab nkawd niam txiv no sib nrauj tag ces tseem tseg tus ntxhais Paj Nplais no rau rau tus leej txiv nyob. Ces ho twb nyob los mus tau ib nyuag ntus tom qab no, ces tus leej txiv txawm mus tham tham hluas nkauj, ces tus leej txiv txawm mus yuav tau ib tug niam tshiab los mus. Tab sis mas tus niam tshiab ho tsis yog ib tug hluas nkauj, ho mus yuav tau lawv ib tug poj nrauj los mus xwb. Ces tus niam tshiab ntawd mas ho muaj ob tug me nyuam ib nyuag yau zog Paj Nplais lawm, ib tug tub ib tug ntxhais. Ces tus leej txiv thiaj li coj tus poj niam ntawd thiab ob tug me nyuam ces los mus nrog Paj Nplais nkawd nyob los mus ua Paj Nplais niam tshiab li. Ces tus leej txiv yeej tsis tshua hlub Paj Nplais lawm. Ces thaum uas coj tus niam tshiab ntawd los mus nrog nkawd nyob ces tus niam tshiab los tsuas hlub tus niam tshiab ob tug me nyuam xwb, yeej tsis hlub Paj Nplais li thiab ntag. Ces hauj lwm dab tsi los yeej muab txib tag nrho rau Paj Nplais ua lauj, ces yeej cem cem ntaus ntaus Paj Nplais tas zog. Paj Nplais ua txhaum tsis txhaum li yeej cem yeej ntaus li ntag. Muaj tej zaug ces thaum yav tsaus ntuj ces Paj Nplais ua txhaum me ntsis xwb ces yeej muab Paj Nplais nplawm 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 ntaus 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 ces Paj Nplais quaj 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 ces quaj tsis tau ces cia li tsaug zog tsaus muag rau nraum zoov li lawm. Ces tsaug zog tsaus muag ib chim no los mus ces twb tsaus tsaus ntuj ntuj teb tag hmo. Ces Paj Nplais txiv thiab tus niam tshiab twb muab qhov rooj kaw lawm, twb muab xauv pw rau hauv tsev ces Paj Nplais pw tib tug no no ntsuag ntsuag no nraum zoov xwb ces nkawd niam txiv no yeej muab Paj Nplais tsim tsim li no na. Ces tsim tsim li no txog ntua rau thaum Paj Nplais twb nto me nyuam hluas nkauj 14 xyoo ntawd ntawd, twb paub paub txaj muag kawg nkaus li lawm. Tab sis mas Paj Nplais ruam ruam qaub tsis txawj hais lus, piav tes ntau xwb. Ces Paj Nplais txiv thiab tus niam tshiab yeej tsis hlub Paj Nplais li lauj, yeej tseem muab Paj Nplais tsim muab Paj Nplais ntaus muab cem ib yam thaum tseem yau ntag. Muaj tej npag ces Paj Nplais twb loj loj lawm, tab sis muab paj nplaim ntaus ces muab khaub ncaws hle tag liab qab ploog ces neeg zej zog yeej tuaj mus saib na. Ces paj nplaim yeej tib tug tes taw to tag hiav tag li. Ces txawm nyob nyob los mus muaj ib zaug ces tus leej txiv thiab paj nplaim niam tshiab ntawd txawm txib paj nplaim kom paj nplaim mus ua teb puag tom teb tsaus ntuj kom de zaub npua rov qab los mus tsev. Ces hnub ntawd paj nplaim txawm ev ib lub nyuag kawm ces txawm tawm tuaj mus rau puag tom teb lawm. Ces paj nplaim tuaj mus txog rau tom teb ces ua ua teb ib nyuag hnub txog ntua rau thaum yav yuav tsaus ntuj tsawv tsawv, 3 moos tawm yuav mus rau yav 4 moos ntawd ces ua cas ntuj txawm tsaus tsaus zoo li nag yuav los lauj, ces cua tuaj ib tog zuj zus tuaj lauj. Ces thaum no ces paj nplaim pib ntshai thiab na, tib tug poj niam me nyuam ntxhais xwb ces zoo li ntuj yuav tsaus yuav tsaus los mus lauj. Ces paj nplaim tsis tau luag ces paj nplaim ces ev lub kawm ces rov qab los mus tsev, tsis tau de zaub npua li na. Ces cia li rov qab los mus tsev, ces thaum rov qab los mus txog ntua rau tim zos tim no ua cas ntuj rov qab kaj nrig li qub lawm ntag. Ces thaum rov qab mus tshwm tim zos tim no ntuj kaj nrig ho paj nplaim tsis tau de zaub npua los mus tsev lauj. Ces paj nplaim niam tshiab pom ces ua cas paj nplaim yuav los mus tsev ntxov tag npaum li. Ces paj nplaim niam tshiab ces cia li muab paj nplaim cem ces muab paj nplaim ntaus lauj, ces kev cem kev nplawm paj nplaim ces ua cas paj nplaim yuav tub nkeeg tag npaum li. Twb tsis tau tsaus ntuj es txawm sis rov qab los mus txog tsev, ho twb tsis de zaub npua los mus thiab. Ces muab paj nplaim cem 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 ces muab paj nplaim ntaus ntaus lauj, ces paj nplaim txiv los ho tseem hais tias tsis los mus pab los mus hlub thiab ho tseem los mus cem los mus pab tus niam tshiab muab paj nplaim nplawm thiab ces paj nplaim ces cia li quaj quaj tu tu siab ces kev quaj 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 ces quaj tsis tau ces cia li tsaus muag rau ntawm ib sab nyuag qhov rooj ntawd li lauj. Ces paj nplaim yeej tsis hnov tsis paub dab tsi li lawm ntag. Ces thaum uas paj nplaim hnov tsim rov qab los mus ces twb ib tag hmo tsaus tsaus ntuj lig lig. Paj nplaim niam thiab txiv ces twb muab qhov rooj kaw tag ces tseg paj nplaim pw rau nraum zoov lawm no xwb. Ces tus niam tshiab thiab paj nplaim txiv pw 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 ib hmos yeej tsis nco qab xav yeej tsis nco qab txhawj txog paj nplaim li ntag. Ces pw pw ib hmos tag kis kaj ntug ces ua cas tsis hnov paj nplaim los mus khob vaj khob tsev los mus ua tshais li txhua tag kis lawm. Ces tus niam tshiab mas xav xav ces mas xav tawm tias ub, nag hmo muab paj nplaim kaw rau nraum zoov lawm, ntshe tau mus qhib qhov rooj es hu paj nplaim los mus ua tshais los mus ua hauj lwm hauv vaj tsev lauj. Ces thaum no ces twb pom kev tsawv tsawv lawm ces tus niam tshiab mas sawv los mus qhib qhov rooj, qhib rau nraum zoov no ab ua cas yeej tsis pom paj nplaim nyob rau qhov twg li ntag. Ces tus niam tshiab txawm hu hu rau pem rau nrad los yeej tsis pom paj nplaim li. Ces hu hu, ces tus niam tshiab txawm npau taws xwb ntag lauj, tsis pom paj nplaim nyob rau qhov twg. Ces txawm npau taws pheej ywg pheej cem los yeej tsis pom paj nplaim, yeej tsis hnov paj nplaim teb qhov twg tuaj lauj. Ces tus niam tshiab txawm xav hais tias tub nkeeg tag npaum no ces ntshe khiav mus rau qhov twg lawm xwb, kav liam li, kuv mam mus ua kuv tshais noj, yeej tsis pub tsis tseg mov rau nws li ntag. Tus niam tshiab txawm npau npau taws yws yws cem cem li no, ces tus niam tshiab txawm tawm hauv tsev tuaj mus, nws tuaj mus nqa taws. Ces ntawm lawv lub tsev ces tom ib sab kaum tsev ces lawv txawm ua ib leeg maum kaum rau sab tod. Ces txawm ua coj taws coj los teeb ua nyuag pawg taws rau sab tom maum kaum tsev. Ces tus niam tshiab txawm tawm tuaj mus rau tom maum kaum tsev, ces thaum no ces tab tom pom kev zem zuag, tab sis mas kuj tsis tau pom kev npaum cas. Ces tus niam tshiab txawm tawm tuaj mus txog ntua lem kiag ntawm ib sab kaum tsev ntawd rau ntawm lub maum kaum ntuj, ua cas tib tug nraim viag ho ntuj txawv tsis txawv ntawd ntag. Tus niam yau mas ua zoo saib ua cas yog Paj Nplaim lauj, tib tug nraim viag ntsej muag xiav tag ho nplaig hlau hli tuaj mus lauj, xyov Paj Nplaim twb los mus dai tuag rau ntawd thaum twg lauj. Ces thaum no ces tus niam yau ces ntshai ceev ceev ces ob tes taw ces zoo li txhav tag li lauj, ces yuav qw los qw tsis tau li ntag lauj. Ces mam mab mam tswj tus niam yau tus kheej ces nkag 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 los mus txog ntua rau hauv tsev ces mam li los mus qw hauv tsev lauj. Ces thaum no ces tus leej txiv no ces tus leej txiv mam sawv los mus tuav tus niam yau ces mam li los mus nug tus niam yau tias ua cas. Ces tus niam yau ces tib tug tshee tshee ho siab ces dhia ti ti toog toog ces mam li taw taw tes ces mam ua teg ua teg ua ces mam li hais qhia rau tus leej txiv hais tias Paj Nplaim twb los mus dai tuag rau tom sab niag maum kaum tsev sab tod lawm. Ces thaum no tus leej txiv thiab tus niam yau nkawd mam mab mam tawm tuaj mus saib, ub, thaum tawm tuaj mus txog rau tom maum kaum tsev tom no ces Paj Nplaim ces tib tug ces tes taw to tag nag hmo. Tus niam tshiab nkawd muab Paj Nplaim ntaus ntaus ces tes taw to tag ntshav ces loj pes li ntag. uas twb los mus nrai tuag tib tug ces ntsej muag twb xiav tsawm tsawv lawm. Cov paj nplaim twb mus nrai tuag thaum twg lawm. Ces thaum no ces ho twb pom kev zem zuag ces cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos twb tawm tuaj mus liaj mus teb ces lawv mam tuaj mus pom tias lauj, ces koj mam hais qhia kuv, kuv mam hais qhia koj, koj qw kuv, kuv qw koj, ces neeg zej zos mam tuaj mus saib ces cov kwv tij mam tuaj mus pom ces cov kwv tij mam los mus ces nkawd niam txiv ntawd. Ces ua cas nkawd niam txiv ntawd yuav phem tag npaum li, muab paj nplaim tsim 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 txog ntua rau paj nplaim ua tsis tau, tu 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 siab es paj nplaim thiaj tuaj mus nrai tuag li ntawd. Ces thaum no ces cov kwv tij yuav muab paj nplaim lub cev txhoov coj los mus hau rau nkawd niam txiv ntawd noj lauj, ua heev heev nthe nthawv nthav rau nkawd niam txiv ntawd ntag. Ces thaum no tus leej txiv saib zoj ua cov kwv tij ua heev tuaj mus lauj, ces tus leej txiv ua tsis tau li cas. Ces tus leej txiv thiaj los mus thov cov kwv tij ces mam li hais tias tus leej txiv lawm lees txim txhaum lawm, tus leej txiv mam coj paj nplaim lub cev los mus ua nrab qhua mas coj los mus zais. Ces thov thov li ntawd tag cov kwv tij, ces cov kwv tij lawv kuj tias ua li ntawd los ua li. Ces lawv sawv daws mam sib pab muab paj nplaim lub cev txoj hlua ntawd txiav ces coj paj nplaim lub cev coj los mus pw tas nqa rau hauv tsev. Ces thaum no ces cov kwv tij nyob rau hauv lub zej lub zos ces kuj tsis loj ces cov kwv tij sawv daws kuj tuaj mus sib pab ua dab qhua. Ces tuaj mus ces cov cem li cas cov hais li cas los yeej muaj na. Ces yeej cem cem yeej hais ces thaum no ces tus niam tshiab ntawd ces ua txuj los mus quaj los mus nyiav paj nplaim lub cev thiab ntag. Ces pheej quaj pheej nyiav pheej plhws paj nplaim lub cev. Ces txawm quaj quaj nyiav ntawd los mus txog ntua rau pem paj nplaim lub caj dab ze ze rau pem taub hau pem. Ces ua cas txawm hnov ib lub me suab zoo li leej twg pheej tshuab pa tuaj mus rau tus niam yau na, tus niam tshiab ntawd na. Ces pheej tshuab pa tuaj tsw lwj ntxiag tuaj mus rau tus niam tshiab ntawd ntag. Ces pheej tshuab pheej tshuab tuaj ob peb pas lauj. Ces thaum no ces tus niam tshiab ntawd mas nres zog, mas tsis quaj ces mas ua twj ywm ces mas tsa taub hau los mus saib seb yog dab tsi. Ces tus niam tshiab mab mas tsa taub hau los mus saib rau saum paj nplaim ntuj, ua cas paj nplaim lub me qhov ncauj mas luag ntxhi pom tib co kaus hniav mas los ntshav li ho, twb daim me nti ncauj mas xiav lug, zoo li ob lub me qhov muag yuav qhib yuav qhib tuaj mus rau tus niam tshiab ntawd thiab lauj. Ces thaum pom nrheev li no ces tus niam tshiab ces ib ce txhav tag ho ntshai ntshai lauj. Ces ua twj ywm ces mab mas txav zog txav zog los mus rau tom no yeej tsis quaj tsis nyiav li lawm ntag. Ces thaum uas tus niam tshiab txav zog txav zog los mus rau ib nyuag ntu deb zog tom no ces mam los mus rau ntawm tus leej txiv ces mam los mus ntxhi rau tus txiv ces tus txiv mas ib nyuag tig los mus saib ua cas paj nplaim lub me qhov ncauj luag ntxhi ho zoo li lub qhov muag pheej tib qhib kaw kiag lawm tib qhib kaw kiag lawm, ho tig zoo li pheej yuav ntsia tuaj mus rau tom tus niam tshiab thiab tus leej txiv lauj. Ces thaum no ces yeej saib ces yog kwv tij nyob pawg pes lug ib thaj tsam ntawd lauj. Ces cov quaj cov nyiav li cas li muaj ntag, tab sis mas cuag li nkawd ob leeg thiaj pom xwb lauj. Ces ua tsis tau li cas lauj, ces tus niam tshiab thiab tus leej txiv ntshai lauj. Ces nkawd tsis tau luag txav ze paj nplaim lub cev li lawm ntag. Ces nkawd cia li tawm plaws nraum zoov ces mam los mus pab cov neeg nyob rau sab nraum zoov ua dab ua qhua ua hauj lwm sab nraud xwb. Tsis tau luag nkag los mus rau hauv tsev, tsis tau luag los mus nyiav los mus plhws los mus hlub paj nplaim lub cev li lawm. Ces txawm ua li ntawd ces lawv ua dab ua qhua ua tau peb hnub txwm nkaus. Ces hnub thib peb thaum yav yuav tsaus ntuj ntawd ces lawv txawm hais tias ua tau peb hnub ntawd lawm ces yuav coj mus tswm tshav ces coj mus zais coj mus faus lawm xwb no na. Ces thaum lawv yuav kwv tawm tuaj mus ntawd ces tus niam yau xav xav ces tus niam yau txawm los mus sawv ntawm ib sab nyuag qhov rooj ntawd ntsia tuaj mus saib seb paj nplaim lub cev zoo li cas. Ces tus niam tshiab txawm los mus sawv rau ntawm ib sab qhov rooj ntawd ces cev lub nyuag taub hau los mus rau sab hauv tsev, ntsia xam tuaj mus saib paj nplaim lub nyuag cev. Ces lub nyuag tsev ntawd tsis loj tsis dav pes tsawg ces nyob ntawm qhov rooj ntsia tuaj mus ces yeej pom khav khav kawg nkaus li. Ces thaum uas cov laus txhij tau plaub tug hluas los mus kwv paj nplaim lub cev ntawd, ces thoob txhij thaum tab tom yuav kwv paj nplaim lub cev ntawd sawv, ces ua cas paj nplaim lub cev cia li tib tig ces pw ua ntsais, ces lub qhov ncauj luag ntxhi ho lub me qhov muag qhib hlo ntsia ntsoov tuaj mus rau nram qhov rooj nram no ces ntuj, tus niam tshiab nyob rau nram no ces tus niam tshiab pom dheev ces ua yuj, zoo li paj nplaim ntsia ntsoov tuaj mus rau tus niam tshiab thiab ntag. Ces ua rau tus niam tshiab ces ntuj, ib ce xob vog ho tes taw txav tag ho siab ces dhia ti ti toog toog xwb lauj, tsis tau luag li lauj. Ces thaum no ces tus niam tshiab ntawd thiaj txav zog ntawm lub qhov rooj ntawd ces tib tug tshee no ho siab dhia ti ti toog toog ces lawv mus khawm kiag tus leej txiv ces tib tug mas ntshai tsis ntshai ces mam li los hais qhia rau tus leej txiv lauj. Ces thaum no tus leej txiv los ntshai lawm thiab nawb, ces yeej tsis tau luag rov qab mus saib li ntag. Ces thaum no ces plaub tus hluas kwv Paj Nplaim lub cev mam li kwv tawm hauv tsev tawm tuaj mus. Ces thaum lawv kwv tawm nrho plaws hauv tsev tawm kiag tuaj mus rau sab nraum no, ces tawm nrho plaws ntawm qhov rooj ntawd mus li ntawm peb plaub lub qua tsev rau tom ntej yeej tsis deb pes tsawg. Ces tus niam tshiab thiab tus leej txiv ntshai ntshai ces tsis tau luag raws lawv qab mus, ces txawm sawv nyob rau tom no ntsia ntsia. Ces ua cas thoob txhij tam sim ntawd xwb ob tug hluas kwv Paj Nplaim lub cev nram qab nram no, xyov mus tsuj dab tsi nplees ces cia li zuav zog ces kuj tsis yog tias ntog kiag ntawd, ho zuav zog ces ob lub pob hauv caug los mus txeem kiag av rau hauv qab no, ces tog pem siab ces tog nram no qis lauj. Ces ua cas zoo li Paj Nplaim lub cev cia li sawv tsees los mus zaum ces ntsia ntsoov tuaj mus rau tom lub qhov rooj tsev uas tus niam tshiab thiab tus leej txiv nyob rau ntawm no ntag. Ces ua yuj haj yam ua rau tus niam tshiab thiab tus leej txiv ntshai lauj. Ces ua cas Paj Nplaim lub me cev ces sawv tsees los mus zaum li ntawd lauj. Ces thaum no cov kwv tij los nyob coob lawv pom lawm npag no na. Ces lawv sawv daws saib zoj ua cas txawv tag npaum li. Ces cov laus zog thiaj li nthe nthawv nthav rau ob tug hluas uas kwv Paj Nplaim lub cev nram qab nram no. Ces ua cas tsis ua zoo saib li tseem los mus tsuj nplees li ntawd thiab. Ces ob tug hluas mas maj mam txheem ob tug hluas ob lub cev ces sawv los mus. Ces lawv mam muab Paj Nplaim lub cev rov qab qhau pw lawm. Ces thaum no lauj, tus niam tshiab thiab tus leej txiv ces ntshai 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 ces siab ces nrhi ti toog toog ho yeej tsis tau luag mus qhov twg li lauj, ces yeej tsis tau luag raws cov kwv tij coj Paj Nplaim lub cev coj los mus zais li nawb. Ces cov kwv tij lawv mas sib pab sib pab coj Paj Nplaim kwv Paj Nplaim lub cev coj mus zais tsuag tsuag tag nrho, ces mam rov qab los mus sib faib ces nyias mus nyias vaj nyias tsev lawm xwb. Ces thaum lawv twb coj Paj Nplaim lub cev coj mus faus tau peb tag kis ntawd, ces tus niam tshiab thiab tus leej txiv ntshai ntshai ces twb tsis tau luag nqa mov xa mov mus rau tim Paj Nplaim ntxa li. Ces txog ntua rau hnub thib plaub thaum Paj Nplaim tsis nyob lawm, ces tej liaj tej teb tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev, ces Paj Nplaim tus niam tshiab thiaj nrog rau ob tug me nyuam thiab Paj Nplaim txiv lawv plaub niam txiv tub yuav tau mus ua. Ces hnub ntawd ces lawv plaub niam txiv tub txawm mus teb. Ces lawv txawm mus teb ib hnub txog ntua rau thaum yav yuav tsaus ntuj ntawd ces lawv plaub niam txiv tub mam rov qab los mus tsev. Ces thaum rov qab los mus txog rau ib nrab kev ces tus leej txiv txawm hais rau tus niam tshiab tias kom tus niam tshiab ev ib lub nyuag kawm es los mus rau pem tsev pem no ua ntej, es los mus qhib qhov rooj rauv taws pub qaib pub npua thiab los mus ua mov tos, es tus leej txiv nrog rau ob tug me nyuam los mus nres zaub npua thiab mus nres me ntsis zaub raws kwj ha, seb tag kis los puas yuav tau zaub noj, txawm hais li ntawd. Ces tus niam tshiab txawm ev ib lub nyuag kawm ces taug kev los mus ua ntej. Ces tus leej txiv txawm ev ib lub nyuag kawm nrog rau ob tug me nyuam ces lawv txawm taug kwj ha ces mus nres zaub npua thiab nres tej nyuag kaum suab raws kwj ha ntawd coj los mus pub npua thiab coj los mus noj no mas. Ces tus niam tshiab txawm los mus lauj, ces los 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 mus txog ntua rau pem tsev pem no ces twb tsaus ntuj ntawm qhov muag lawm na. Ces koj pom neeg ces yeej pom dub lug xwb tab sis mas pom tsis tshua khav pes tsawg lawm. Ces tus niam tshiab txawm los mus txog ntua rau ntawm ib sab qhov rooj tsev tab tom yuav qhib qhov rooj tsev xwb ua cas txawm hnov ib lub me suab mas zoo li leej twg los mus phob los mus tshawb cov tais diav hauv vaj hauv tsev mas khib khuaj khib khuaj rau pem rau nrad xwb ntag. Ces thaum no ces tus niam tshiab txawm xav tias ub, tseem muaj tub sab nkag mus rau hauv tsev thiab ua cas. Ces tus niam tshiab mas maj mam xauj ntawm ib nyuag kaum tsev ntawd mus ntag ntuj, nim yog tub sab qhov twg. Tib tug mas txawv tsis txawv ho dub lug ces ua cas txawm pom kab liab kab ntsuab tsawv tsawv zoo cov niag khaub ncaws Hmoob khaub ncaws tuag muab rau niag tuag na es muaj kab liab kab ntsuab ntawd mas ntuj, txaus ntshai tsis txaus ntshai lauj. Ces thaum uas tus niam tshiab pom nrheev li ntawd ces ntuj, tus niam tshiab xav zoj thiab paub zoj tias zaum no ces yuav tsum yog Paj Nplaim los mus tshawb mov noj xwb xwb li ntag. Ces tus niam tshiab ces ntshai ceev ceev ces tsis tau luag lauj, ces cia li khiav thim rov qab raws tej qub kev ntawd rov qab mus rau pem tom teb ntag. Ces tus niam tshiab khiav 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 los mus txog ntua rau puag nram ncauj kev uas yuav nkag los rau hauv zos ces mam ho los mus ntsib tus leej txiv thiab ob tug me nyuam los mus tshwm rau nrad. Ces tus niam tshiab mam los mus khawm nkaus tus leej txiv ces mam los mus hais qhia tias nws pom li cas tag rau tus leej txiv ces lawv plaub niam txiv tub mam li maj mam ces nrawm nroos los mus txog ntua rau pem tsev pem no. Ces thaum no ces ob tug me nyuam los ntshai lawm thiab nawb. Ces lawv mam mab mam los mus xauj los ua cas ntsiag to yeej tsis muaj dab tsi li ntag. Ces mab mam qhib qhov rooj ces nkag los rau hauv tsev hauv no, lawv yeej tsis pom dab tsi, tab sis mas ua cas cov lauj kaub tais diav mas ntuj, cov hauv lauj kaub mas pawg pes lug rau hauv qab hauv no xwb ntag, ho cov tais diav ces poob pawg lug rau pem rau nrad, cuag li muaj leej twg txhob txwm los mus tshawb muab lawv cov niag lauj kaub tais diav pov pawg lug rau hauv qab hauv ntag, los xyov muaj miv muaj nas li ntawm peb plaub tug los mus phoom es cov lauj kaub tais diav thiaj poob pawg lug li ntawd. Ces thaum no ces lawv plaub niam txiv tub ntshai lawm tsis tau luag li lawm, ces lawv thiaj rauv taws ua mov noj tsuag tsuag tag nrho ces los mus pw lawm xwb. Ces lawv pw pw ib hmos tag kis kaj ntug ces qaib twb qua qua twb pom kev zem zuag lawm. Ces tus niam tshiab txawm sawv yuav los mus rauv taws ua tshais noj. Ces tag kis ntawd tus niam tshiab txawm sawv los mus, ces ho tsis muaj taws nyob rau hauv tsev lawm. Ces tus niam tshiab yuav tsum tau sawv tawm tuaj rau zoov los no es tuaj mus nqa taws tom lub mom kaum tsev los mus rauv taws. Ces tus niam tshiab qhib qhov rooj ces tawm taug kev rawv ntug tsev ntawd los mus rau tom sab mom kaum tsev. Ces ua cas thaum tus niam tshiab ntawd lem los mus rau ntawm lub mom kaum tab tom yuav los nqa taws ntawd xwb ua cas ntuj, pom dheev twb lub me cev dai vais viag ntawd thiab ntag. Ces tus niam tshiab saib zoj ua cas yog Paj Nplais lub me cev, zoo kiag thaum Paj Nplais los mus dai tuag ntawd es tus niam tshiab los mus pom ntawd ntag. Tej lub mas dai vais viag ho kab liab kab ntsuab ntsej muag xiab lug xwb lauj. Ces thaum pom dheev li ntawd ces tus niam tshiab ces ntshai ceev ceev ces qw nrov nrov sab nraud tuaj mus lauj. Ces tus leej txiv pw hauv txaj ces tus leej txiv hnov ces tus leej txiv mas tawm tuaj mus rau nram no, ces tawm tuaj mus rau ntawm mom kaum tsev ua cas pom tus poj niam qw tib tug mas ntuj ntshai tsis ntshai ho qi muag nti ho cuag li cov neeg vwm lawm xwb ntag lauj. Ces yeej qw npaum ub npaum no ho piav tes npaum ub npaum no taw tes nti rau ntawm lub mom kaum tsev ntawm lub qhov nyuag chaw uas lawv rau rau taws rauv xwb ntag. Ces tus leej txiv xam xam rau pem rau nrad lawv yeej tsis pom dab tsi, tab sis mas ua cas tsw tsw lwj tag zog na. Ho ib ce xob xob ces thaum no ces tus leej txiv twb ntshai zog lawm. Tus leej txiv mas maj mam tuav nws tus poj niam ces maj mam hais tus poj niam ces tus poj niam mas maj mam tswj nws tus kheej ces nkawd ob leeg mas nkag los mus rau hauv tsev. Ces nyob nyob ib nyuag pliag zoj pom kev lauj ces mam tau luag ces mam li los mus rauv taws, ces mam li los mus ua tshais noj. Ces Paj Nplais pheej los mus ua li ntawd, pheej los mus hem los mus phov vaj phov tsev los mus ua rau lawv pom li ntawd lauj. Ces thaum no ua ua li ntawd ces ua ua ces tus leej txiv thiab tus niam tshiab cia li tsis sib haum li thiab ntag. Ces niaj hnub sib cav sib ceg yeej tsis sib haum thiab lauj. Ces ua ces muaj ib zaug ces tus niam tshiab thiab tus leej txiv nkawd txawm sib cav sib ceg ces tus niam tshiab txawm mus npau taws ces tus niam tshiab txawm khiav mus rau niam tais lawm. Ces hnub ntawd thaum yav tsaus ntuj ces tshuav ob tug me nyuam rau tus leej txiv ces lawv txawm pw. Ces lawv txawm ua mov noj tag nrho ces lawv txawm pw. Ces ua cas tus leej txiv pw pw ib tag hmo ces hnov los mus tsis los mus, ua cas txawm hnov ib lub me suab mas zoo yam leej twg pheej los mus rauv taws, khij khuaj khij khuaj tom qhov nyuag chaw uas rauv taws ua mov noj ntag. Ces tus leej txiv pw hauv txaj mloog zoo ces yeej zoo yam leej twg zoo yam tus niam tshiab uas los mus rauv taws ua mov noj ntawd ntag na. Ces tus leej txiv nyob hauv txaj mloog zoo ces yeej zoo li ntawd ntag. Ces tus leej txiv txawm xav hais tias tej zaum ntshe yog tus niam tshiab rov qab los mus tsis tshaib plab es los mus ua mov noj li ua cas. Ces tus leej txiv mas maj mam xauj ntawm ib sab phab ntsa txaj ntawd tuaj mus rau tom no. Ntuj, ua cas nim yog tus niam tshiab qhov twg? Twb nyuam qhov cub tuag nti ho pom tib thooj mas nrub nciab nkag rau pem rau nrad ntuj, txaus ntshai tsis txaus ntshai lauj. Ces tus leej txiv xav zoj tias yuav tsum yog Paj Nplais xwb xwb li lauj. Ces tus leej txiv ces ib ce tshee na ces ua twj ywm vov pam taub hau ces pw twj ywm yeej tsis tsaug zog li ntag. Ces pw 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 ib chim txog ntua rau thaum yuav kaj ntug ces lub me suab ntawd mas ntsiag twj ywm lawm. Ces tag kis kaj ntug ntawd ces tus leej txiv mas sawv los mus saib ua cas lauj kaub tais diav mas poob pawg lug rau pem rau nrad cuag li muaj leej twg los mus muab phov muab poob pawg lug rau pem rau nrad li ntag. Ces thaum no ces tus leej txiv tsis tau luag thiab lauj. Ces thaum no pheej ua li ntawd lauj, ces tus leej txiv tus poj niam los yog tus niam tshiab ntawd, nkawd los pheej tsis sib haum sib cav sib ceg, pheej muaj muaj ntawd los mus hem ces tus poj niam ntawd tsis kam yuav tus leej txiv thiab lauj. Ces thaum no ces cov kwv tij thiaj muab nkawd sib nrauj ces tus poj niam thiaj coj nws ob tug me nyuam ces mus raws cov kwv tij rau puag li lub zos lawm. Ces thaum no tshuav tus leej txiv ib leeg nyob rau hauv niag tsev hauv, ces tsaus ntuj zog xwb ces tus leej txiv twb ntshai lawm na, ces twb tsis tau luag li lawm. Ces tsaus ntuj zog xwb ces twb khiav tawm mus cuav zej cuav zos, mus thov nrog kwv tij neej tsa hauv zos hauv pw ib lub tsev dhau ib lub tsev. Ces pheej ua li ntawd ces tsis ntev tom qab no ces ua cas zoo li tus leej txiv cia li dhau no muaj tib tug neeg xiam hlwb tsawm tsawv ho ntshai ntshai ceev ceev tas zog, pom tej pob ntoo nyob tom ntug zos xwb los yeej ceev ho taw tes npaum ub npaum no, tib tug vwm lab vwm leg rau ub rau no. Ces cov neeg nyob rau hauv zej hauv zos, cov kwv tij los yeej paub tias tus leej txiv ntawd tib tug neeg phem phem tsis tsim, tus ntxhais thiaj mus dai tuag li ntawd ces lawv yeej tsis pab yeej tsis ua neeb ua yaig kho. Ces thaum no ces tus leej txiv cia li ua tib tug neeg vwm li ntawd lawm xwb. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj no los kuv kuj muab tham los mus xaus tso tseg li no lawm xwb. Es nco ntsoov hais tias txoj kev ua phem tsis zoo ua. Tsis hais txoj kev uas koj tsis hlub koj tej me tub me nyuam los yog luag lwm tus tej me tub me nyuam, koj muab luag lwm leej lwm tus tej me tub me nyuam coj mus cem muab tsim txog ntua rau qhov luag tuag, ces ua npam koj. Los yog koj mus ua phem li yam ces thaum kawg ces yeej rov qab los npam kawg rov qab los rau koj na. Nco ntsoov thaum mloog tag lawm, txoj kev ua phem tsis zoo ua, xaiv ua txoj kev zoo xwb. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj no kuv muab tham los mus xaus tseg li no lawm xwb. Thaum mloog tag lawm vam thiab cia siab tias nej txhua tus yuav tau txais txoj kev lom zem thiab tau kev paub los ntawm zaj ntawm no tsis ntau tsawg lawm. Es npaj siab txuas ntxiv mus tom ntej no kuv tseem yuav npaj mus nrhiav tej zaj kom txaus ntshai los lom zem tuaj tham rau peb mloog txuas ntxiv mus. Ua tsaug.